Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Lub sij hawm no kuv yuav rov qab los tham ib tsob tshuaj rau peb sawv daws tau kawm ua ke yom. Tsob tshuaj ntawm no mas nws yog tsob nroj no ne yom, raws li nej tau pom no ne. Kuv twb tau thaij tso ib zaug ua ntej lawm tiam sis mas rau qhov pom tsis meej sub yom, pom tsis meej thiab tsis tshua tseeb pes tsawg, ces kuv rov muab thaij dua es muab tso rau peb sawv daws tau saib ne kom peb thiaj li paub mus nrhiav coj los siv yom. Tiag tiag ces tsob nroj ntawm no ces nws kuj nyob rau ntawm tej nyuag qub teb lossis tej qhov hav khaub tej qhov hav txias tsawv yom, ces nws thiaj yuav muaj tej tsob nroj no rau xwb. Yog li ntawd mas tsob nroj no yom, kuv coj peb los saib no mas nws zoo ua tshuaj rau peb cov niam tsev uas lawv hais tias mob tsev tub no yom. Mas yog li ntawd mas peb los mus saib tsob nroj no ua ke yom. Tsob nroj no ces nws cov nplooj zoo li no xwb ne. Nej yeej pom kuv thaij tso ntawm no yom. Ces yog tias cov niam tsev nws mob tsev tub no yom, ces nej mus de kiag cov no ne yom, mus de tsob nroj uas nej tau pom no ne, mus rho nws kiag tus cag thiab nrog tsob nroj huv si los yom. Ces los coj los muab tsuav, muab tsuav ces muab rhaub, ces tsi ib qho ib ntim tej coj los haus yom. Ho kawg li ces muab rhaub kom ntau tsawv ne yom. Yog muaj ntau ces lob kom ntau, kom tau li ib lauj kaub loj es yuav txaus yus da ntxuav cev thiab yom, muab ntxuav cev thiab ntxuav yus qhov mob, ntawm mob tsev tub no yom, ntxuav kom raug qhov mob ntawd na. Ces ntxuav li ob peb zaug lossis da li ntev loo na yom, ob peb zaug ces yog tus hum ces yus qhov mob uas mob tsev tub sib mob mob sib khaus khaus na yom. Yog cov mob loj ces nws mob loj heev na ces yog tias tus hum no ces nws kuj hum yam nroj no thiab yom. Cov nroj no mas tsis paub tias nej hu li cas yom. Kuv kuj hnov lawv ib nrab hais tias hu ua nroj pos tshauv no yom. Zoo li yog nws muaj tus yam ntxwv tsob nplooj zoo li cov pos tshauv res nplooj ces lawv hu tias nroj pos tshauv no xwb. Tiam sis mas yog tias nyias nyob nyias ib sab ntuj lossis ib lub teb chaws, nyias hu lawm nyias ib yam lus thiab na yom. Tiam sis yog nej ntsia meej meej nej pom tus nroj no ces nej mus lob cov no los yom. Tiam sis nws kuj tsis yog tag rau tus no ib leeg xwb na, nws muaj ob yam yom, coj los sib tov ua ke. Tus ib ces yog tus nroj no yom, ho tus ob lub no ces nws yog ib tsob ntoo ne, ib tsob ntoo tiam sis mas ntawm peb no tsis tshua muaj thiab yom. Ces yog kuv nrhiav pom no ces kuv mam muab thaij es kuv muab tso rau sawv daws saib hais tias ob yam coj los sib tov yom. Es puav leej muab tsuav ne, muab tsuav los ua ke, sib hauj ua ke, ces mam muab rhaub es muab ib qho coj los haus ntaus hauv tuaj yom. Ho cov tias muab da, yog tsawg tsawg no ces muab ntxuav, yog ntau ces muab da ne yom. Muab da thiab ntxuav kiag yus qhov mob ntawd ne, tom qhov chaw mos hais na yom. Yog li ntawd ces kuv coj peb los saib li no xwb. Es yam twg tias zoo no los peb ho sib cog qhia es coj mus siv yom. Yog li ntawd nyob zoo peb sawv daws, sib ntsib dua ne.